aprang si karbiang long ora don phasame kardom pa jik lo kardom to pini bangke karbiang long youtubers sk kamsa alang li phanle che tongdam ikna lapen ke neta damlong lepen lang ahem mga china lang hedi lasi ilitum dana penang lapen ke pini bangke sk kamsa alang li phanle che tongdam ang lasi ablog sa bang nang lawan ba modon malitu malitum non bang ke SK kam sahe madung lom sidolo nasi non bang ke alang hanon phun ko bola si malitum non bang ke hemang le lo chetong amang ton malitum dei ala hello ahem lo Dili hem ke ang choro part tu lalang le ruka block tanta to dai ni ala si don malitum non bang ke nili SK kam sahem nang le lo asi alang li karbiang long youtuber lo asi nili hem ben bang ke pilong le det visita la karbi ma fly pak bang pipo asi ala choro lo alang li dili phan lapaan keme poho nangi pia pot lasi nilidak ma thadam lo alang li karbiang long youtuber phan mane respect pio lapen aning dok o alang li claim cepaduk o lasi alang li nili subscriber kom he kustame nili phan ta respect pen si alang li la poho nangi pilo lasi dak ma thadam po alang li ta youtube aning dok o lasi alang li 500 se cepor i pilang mane bor i pilang youtube phan mane aning dok pilo kali made lasi mane nani tum ta la so achine long dam tha subscribe dam tha la pen video lang dam tha content me sen la pen alang li 500 se cepaduk pe la ke la so poho pen sin dili da sini der la tar mane alang 500 se simar bomi youtube hian youtuber hian support right nang po ang text si alang ta la ni li phan poho nangi pilo la sininga rong pik la alang li phan alang li phan ar nam him jume pado nai bi anglong arat kaching hon arat don phans tame nangkelang panchoro parlo SK kam sa alangli youtuber karbi anglong youtuber alangli phanda churu nangji alangli apor avidet pustame nili phan nangkachitong apot laben ki apor na spidu na pot lasi nili alangli phan phuni call pen alangli busy o pustame nili phan nangkachitong nu na sonsi mane apor na spian pa nili pen suri akadam pa jeklo alang phanda lasi don mali tum non ilitu malong karbi anglong ta kaprek youtuber du lo vloggers du lo lapen ke pine funny video thal hai du lo la si don mali tum non bang ke ilitum
Karbi Anglong tadi mana mesin paklang pon tado bom lah si itu youtuber teman bersini bang ke mana mesin konten paklang nang po lah pen ke alang lista me SK Kram sab me konten mesin sen alang li channel ta mana nona bang ke 13.14k ta playing po asi alang li phanda support nang po pen ke li phanda nang support nang po support server po asi dan mali tu nang li tum ta chini lang bute SK Kram sa alang li hela pu ke klaim ke dam mesin lasi nili ki pukang tung youtuber do pinang lang athak tung pu Karbenglong youtuber ong lang pu ako ong pinang lang alam bang ke kapak lang ke do piklang Karbenglong long mui tum ke theklong le hormu do pilang kachini hormu do pinang lang nili ki pudami ni bang ke alam bang ke tumo do lapen inglong nani waterfall do pilang theklong le siki ong lang lasi 500 se Karbenglong youtuber do nai de lasi kadu kavita alang li kortia YouTube channel ruka blog pu nangli tum kaswa channel subscribe ikha lapen video langdam ikha lapen video like ikha lapen share ikha lasi 500 se alang li video 1 2 bomji lasi kadom panelo lasi don mali tum nona bang ke nili SK Kram sam sidolo lapen ke nona bang ke along kapre ka kam do lang ma di alang li phana che tong lo la pen ke tang te non nili SK Kram sam pen dam po si dan mali tum mon ka la kadom de dame jume de churo lo ki bang pa de ada la si dan mali tum SK Kram sam ke la da on si ne channel kelang milang prote subscribe ikha apen ke bell icon da bernon apen ke share bang te nerinon yung si pini vlogs bang la misan bote like bang te nerinon don mali tum de